Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Inussiimut tikilluaritsi isigisinnaasissitut sunammisussat maanga baanimut isaatinneqaqqaassapput inuiattut tulleriiaarsuuterput atorneqaqqaarluni. Arnani nunatsinni volleyballernermi pissartanngorniuttussat tassaapput AVE Maniitsuminngaanneersut kiisalu KTVE Kangaamiuninngaanneersut. Angutitai nuannivissumik aatsaannguaq unammipput, arnartai qanormigooq. Stiffi soorlu aamma taamatupajaaq unamminerit naligiiffiullutik ingerlanneqassasut. Inimiaqqissaarpara tamanna aamma ippassaq unamminermi AVE 3-1-imik ajugaapput, kisianni una finale allarluinnarmik inerneqarsinnaavoq. Taamaattumik pissanganartorujussuupput, kikkut aallartilluassanersut aammalu ullugissaarnerussanersut taama oqartarneqartugut. Kisianni pissanganaqaaq, tamarmik ilimanaateqarput. Taakkulu arsarluarnerit ajugaajumaarput. Arsartuni isiginiagassagut AVE-mi, uanga isumaga naapertorlugu Paninnguaq Larsen, aamma Elna Heilmann tunioraassutut avaqqussinnaanngilaq taakku immikkut isiginiassallugit aammalu Nunnu Kreutzmann. Taamaappoq tassa taakku malunniutaalluartarput arsaqatigiinni. Kisianni aamma illuatungaani ukua inuusuttut peqatigiiaapajaaginnaavillutik ingerlaqatigiittut ippassaq aamma tusarpugut inuusuttuaraanneraninngaanniit Mikap ingerlatarigai. Aamma sungiusarluarsimaneq, piareersarluarsimaneq tassani apeqqutaajumaarput, tassani maluginiarumaarparput kina arsarluarnerunissasut. Taakkunanilu unammisussapput siulliut kiisartussat KTVE Kangaamiut. KTVE Kangaamiut siulliullutik arsaaffimmut isissapput, qernertunik atorlutik unammissapput. Pissanganaq. Isiginnaartut. Tulli. Illersuisuit nikuillutik. AVE Maniitsoq. Atii taajorneqassapput. Unammersuarnermi unamminerani aqqutsisuussapput. Sassassapput. Dommerit, dommeriusussat Pernille Rosing Olsen aammalu Nukannguaq Berglund. Unammisut aallartinninnerini ileqqorput malillugu inuiattut erinarsuuterput siulliuteqqaalaassavarput. Inuiattut erinarsuuterput nikueriarluta. Ai. Aallartiartoruvikku. Inuiattut erinarsuuterput neriuppunga tulliani angutit unammilerpata ataqqinninnerulaartumik atussagipput, aaqqissuisut eqqumaffigilluinnartariaqarpaat taanna. Nummer 2, Asnat Arnannguaq Thomassen. Asnat Arnannguaq Thomassen. Nummer 3. Nummer 3, Carla Agneta Rosing. Nummer 4. Nummer 4, kisianni uani tarrisittaaq. Aviaja Kreutzmann. Nummer 5, Nuka Larsen. Nummer 6, Katrine Lyberth. Aamma taanna arsartuaraangami arsartuartarpoq. Paninnguaq Lynge. Aamma taanna. Malia Willumsen. Landsholdiusartoq. Sine L. Kreutzmann. Nummer 10, Marianne Kreutzmann. Marianne Kreutzmann. Nummer 12, Jakobine Kreutzmann. Jakobine Kreutzmann Olsen. Tassa uani aaqqissuisut Olsenimik inissimagamikkit. Sungiusaasuat Mika trinngorlaajuvoq. Avi Ivalu. Pipaluk Møller. Aila Gulager. Dina Maria Josefsen. Inaluk A. Zetsen. Aamma taanna inuusuttoq. Ajunngippoq. Margit Zeeb. Nunnu Kreutzmann, aana aamma aalajangeeqataalluinnarsinnaasoq. Aamma Nukannguaq Berthelsen ajunngivissumik arsartarpoq. Misilittagartoortaat Elna Heilmann, ningiuat. Paninnguaq Larsen, nummer 13-iulluni. Sungiusaasorivaat Alipaaraq Kreutzmann. Nukannguaq Berglund, første dommeriussaaq, dommeri aappaa Pernille Rosing Olsen. Tassa pissanganarluinnaqqissaassapput. Uani naligiittorujussuunissaat uani illuinnarpakka. Imminnut ilasseriarlutik. Timersortartorpalaartumik. Imminnut ilisarisimalluinnarunarput aamma taakkua. Isiginnaartut ullaap tungaaninngaanniit amerlatsillualaavipput. Suu, taamaappoq. Uanili. Suli amerlaneroqqissinnaapput, Inussiimmut iserneq akeqanngilaq. Hej. KTVE pillersuisui nippareerlutik. Inuppaalussuupput illersuisui. AVE ikinnerulaartarunarpoq maanna Nuummi. Taamaappoq. Suu, illersuisui eqqarsaatigalugit Ila Albrecht. Taamaappoq. Kanna. Pissanganassapput maqaasisara. AVE. Imminut ilassereerput. Isiginnaartui qiimmassaalluartaramik nuannivipput. Assut assorsuaq. Illersuillaqqipput. Fair play, tunisariaqaraluarput. Suu. Aamma Maniitsumiluunniit Kangaamiuniluunniit GM. Suu. Malugilaarusunnartorujussuussagaluarpoq. Immikkuullarissorujussuussagaluarpoq aamma isigalugu. Maniitsumi ingerlanneqaraangat aamma tassa isiginnaariarluakaasarami Kangaamiuniit. Hej! Kikkummigooq aallartilluartut, aallartilluarnissaq uani unamminermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Linjedommerilerput. Aamma taakku iluaqutaavissapput. Takanna dommerit piariilerput. Piareeqqapput arsartussalli utaqqinarpaat. Pissartanngorniutigittussat. Paanissaminnut isaaginnaleqaat. Tassa ilumut pissittaramik taanna nuannequtigivaat. Aamma malittarisassani taamaakkami. Ja. Arsaq. Dommerit aalajangernikuuaat makitsinerminni kikkut arsamik aallartitsissanersut. Imminut qiimmassaqatigiipput. Tassalu aallartittussanngorput AV Maniitsoq. Ningiuat Ilna Heilmann. Arsamik aallartitsissaaq. Nummer 12-imik kiateqarpoq. Kiataat normui takujuminaalaartarami AVI-kkut. Suu. Arsarneq aallartinnaqaaq. Arnat pissartanngorniutivinnerat. Ai. Paninnguup illuatungaanut. Ai, aamma uterteqqinarlugu. Ingerlaannaq Mariannap. Ai. Nunnu nitsinut assersuisut, assersuilluarneratigut. KTVI pointinnappuani. Siullermeertut pointinnapput KTVI Kangaamiut. Takannalu. Nitsinut, nitsinuuginnaramiuk. Marianne Kreutzmann. Paninnguaq Larsen, Ilna Heilmann. Nunnu Kreutzmann. Marianne Aviaja. Tassa uku ilimanarluinnarput taamatut. Ei! Arsaq tutsinnaveersaarlugu sivisuumik ingerlatissagaat, taava unammeriuseqartarpoq taamatut Ilnap illuatungaanut. Paninnguullu aamma ajunngitsumik. Marianne Kreutzmann. Suli ingerlavoq. Katrine Løbert, suli ingerlavoq. Illuatungaanut. Jakobinap. Tassa tutsitsinaveersaallammassuupput. Ai, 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 suli ingerlavoq. Malia. Kukkusussaavoq. Aviaja Kreutzmann. Ajunngivissumik. Taamaalilluni KTVI 2-0-imik siuarput. Isiginnaartiataarpaatigut uku arnat qanoq volleyballertoqarsinnaanersoq. Taamaappoq. Paninnguaq. Ilna illuatungaanut. Katrine Paninnguaq Lyngimut. Paninnguaq Larsen, Ilna Heilmann, Nunnu Kreutzmann. Ai, anivoq. Anivoq. 3-0, KTV-imut. KTV. Aja, pissarsiorput. Ai! Nå ja. Allaffigitippunga imaat trinngorniunnermi. Arsarluarnerpaat toqqagaasuusimavoq Peter Rosing. Kisianni uani oqartup tusarnertussimagamiuk. Taamaalilluni imaat Mika taaneqarluni. Team timeout qanormigooq, Alipaaraq qanoq arsartuminut oqaasissaqarnerpoq. Tassa pointinik sisammanik kinguaqqapput suli pointinnannik. Sakkortunereerinngilaq aallaqqaammut. Ini ajunngippat tassa ajunngilluinnassaaq. Attack modtagningimi. Ila, 3 meter, tak. Kamma aivila. Katrine Savanil. Kanti. Up. Yes. Amma. Amma. Tassa uani AVI-mi sungiusaasoq Alipaaraq, aappaa arsartuuvoq Ilna Heilmann, paniallu Nunnu Kreutzmann, illuatungaani aamma Mikap nuliartaanilu Jakobine Kreutzmann Olsen arsaqatigiipput. Angutitaat sungiusaasuullutik. Katrine, ai! Pakasaalluni, 5-0. KTV-mut. Tassa oqaatigissavarput januaariminngaanniit aatsaat timersortarfeeraq Kangaamiuni imaluunniit timersortarfiat sungiusarfigilernikuuaat aatsaat. Suu. Nukannguaq Berthelsen sakkortujaamik. Ai. Iserpoq. Linjedomeriusoq. Taamaalilluni. Arsap iserneranik nalunaaruteqarpoq, taanna qaninnerpaajuvoq. Taamaalilluni AIV pointinnarpoq ataatsimik 1-5. Nunnu Kreutzmann. Springsau, assa, assa. Sakkortoq. Illuatungaani piareersimasariaqarpoq. Aap. Aamma Katrina. Aap. Elina, Paninnguamut, illuatungaanuinnarlugu. Marianna, Aviaajamut, aamma tiguaat. Ai. Elinap illuatungaanukaannarluni. Aviaaja. Aamma tiguaat. Ai. Qutsiakkut. Illuatungaanut. Katrina sakkortuumik kisianni tiguneqarpoq. Paninnguup Nukannguamut. Paninnguaq. Larsen. Pissilluarami. Ai. Iluatsittarpaa. Assersuisut attoraluarpaat arsarli. Jakobinap attoraluarpaa. Anivoq. Arsarliami. 2-5. KTV pillersuisivi. Nuannivipput. Inussivik aallartittarpaat. Ai! Dommeri qanoq naliliissanerpa? Nit. Ai. Aap, Kangaamiormiunut, 6-2. Nukannguaq Paulun. Aalajangernini. Aalajangernini uleraluarpoq Paninnguaq Lynge. Aajuna. Ai! Aamma. Iluatsillugu Jakobinap. Jakobina Kreutzmann Olsen. Aammalu Paninnguaq Lynge aallartitsinissaminnut piareerpoq. Elina. Paninnguaq Larsen. Qanormioq. Ai. Nadia. Nadia. Elina. Paninnguaq nitsinuuginnarlugu. Ajorpasinngikkaluarpoq aallarnerat, suu, kingusinaaraaginnarami. 8-2. Paninnguaq Lynge. 8-2. KTV aallartilluarpoq. Aamma arsaq nakkarnaveerpoq. Aviaaja aamma ajunngivissumik inissippaa. Nunnu. Nunnu. Anisillugu. Portunaarlugu. 9-2. Paninnguaq Lynge aallartitsinissaminnut piareersarpoq. Aamma sakkortujaamik. Paninnguaq Larsen. Paninnguaq. Linjedommeriusoq anisippaa. Taani avataanut. 10-2. Ai. Aamma. Suli ingerlavoq. Jakobina. Paninnguaq Larsen. Hey! Katrine Lyberth! Pointit nikingassutaasut annertoorujussuusut taasariaqarput taamatut. 11-2. Kisianni arsaq anivoq. 3-11. Tassanilu nummer Qanormaanna, normuan takujuminaatsilaariga. Aamma anilluni. Saamittaat. Ajoraluartumik normui ersernerlulaaramik. Suu. Ilaasa atii suli ilikkavinnginnatsigit. Taamaakkaluartoq AVI suli ingerlapput. Ai! Ai! Paatsooqatigiillutik. Illit uanga, pointit qulit. Illit uanga. Suu, pointit qulit nikingassutaalerput. 3-13. Tassa unammiami assut naligiikkamik. Unammineqallaavoq. Finale. Finalemi qanoq pisoqarsinnaavoq. Paninnguaq Larsen. Aamma. Illuatungaanukarpoq. Paninnguaq. Sakkortuumik. Ai, jaap. Jakobinap annaallugu. Ai. Aamma Aviaja Kreutzmann inissisimalluarpoq. Katrine Lyberth aallartitsissalluni piareersarpoq. Isiginnaartut nuanniipput. Ilna Heilmann. Ai. Jakobine Kreutzmann Olsen. Ai. Ai. Uani arriitsinnaanut takussavarput Ilnap Paninnguaq Larsen. Assorsuaq Paninnguaq arsartilluarusuppasikkaluarpaat. Kisianni Paninnguup patitsinini iluatsinngikkuni aamma periarfissaqarpoq allanik soorlu nunnukkut. Aap. Aamma Nukannguaq Berthelsen-ikkut. Aana takuuk. Maaliap. Ai! Ai, Paninnguup. Sakkukinaalaarami. Suu. Nukannguaq Berthelsen. 5-14. Nukannguaq Berthelsen piareersarpoq. Sakkortuumik. Jakobine Kreutzmann Olsen. Tassa ikani soqartanngitsuup immaqa angumerisarsinnaagaluarpaat arpakkaangamik apornissaminnut uloriasuttaramik. Aviaja Kreutzmann. Ilna. Heilmann. Nukannguaq. Nukannguaq. Maria. Asserneqarluarpoq. Tassa taanna normua takujuminaat. Suu. Ilaariga takassuma. Nummer 7, Margit Zeeb. Aap, Margit Zeeb. Taava Paninnguaq Larsen. Assorsuaq aallartitseriallaqqipput. Ilna. Oj. Ai. Jakobine Olsen. 16-6. Ilaanni. KTV assut. Pissanganarpoq pian oqaasissaaruttoortarpugut ilaanni. Suu, imaanngilaq oqaasissaaruttuugut kisianni pissangagatta. Suu. Nipangiallalaartartugut. Jakobine Kreutzmann Olsen. Ilna Heilmann. Margit Zeeb. Aviaja. Marianne. Maria, Maria. Maria. Anisillugu. 7-16. Margit Zeeb. Zeeb. Aallartitserinissamut piareersarpoq. Ai, sakkortuumik. Nunnu Kreutzmann pasikkamiuk. akeqqani eqqorlugu. Taamaalilluni AaVe arfineq pingasoqartippaa. 8-16. Aamma uku naammassippata finalertussat aamma suli aamma pissanganarsinnaat GSS-iinnaagaluarput kisianni. Tamarmik ajugarusussuseqassapput. Anivoq. 17-8. Malia Willumsen. Kakkaak. Tassa sakkortoq. Patillualaavittaramikku. Aana Nunnu. Assertilluarluni Katrin Lyberthimit. Nukannguaq. Malia. Aamma suli ingerlavoq. Aviaja. Aamma Anttine eqquinnarlugu. Illit paasiuk sooruna Anttineqartartut? Naamik. Tassa uanga aamma taanna paaserusulaarpara. Albert T. Skifte aperilaarumaarpara tamatuma tunngasumik. Kanani atinnguani issiagami. Una saamik atissaaruteqqavara. Normu ersinngilaarami. Normu 3. Aa, ila Kuulaaja. Aa. Uffami. Ilisarilerpara. Atia. Taariarakku ilisarilerpara. Ja. Marianne Kreutzmann. Nukannguaq. Nukannguaq. Aamma aamma ajunngivissumik. Torrallavillugu. Nitsilli attorneqarsimammata KTV-mut pointi. Assa. Aamma inissilluarlugu. Marianne Kreutzmann saavissaaq uani takussavarput arriitsinnerani. Aamma inissillualaaginnarlugu pointinnatsitsivoq. Nadia. Ilna. Panimminut. Panimminut. Ai. Ai. Asserlualaavillugu Nunnup. Ilna. Kuulaaja. Rip, ingerlateqqillugu. Assorsuaq. Nunnu Kreutzmann. Sakkortuumik. Ai. 10-20. Kisianni pointit nikingassutaasut suli quliupput. Nunnu Kreutzmann. Springsaap kusanavissumik. Aammalumi iluatsillugu pointinnapput. 11-20. Tigujuminaattaqaat. Tigujuminaakkunartaqaat. Taamatut patilluakkat. Suu. Tigujuminaattaqaat. Aana. Aamma. Aamma. Portunaarlugu. Illuatungaani nummer 7, Paninnguaq Lynge. Ai! Tassa volleyballtillaqqittupajuit. Aamma. Ai. 22-11. Kangaamiormiunut. Nej. Aamma, 23-11. Tassa Mika oqarnikuugami uku imminut ilisarisimalluarlutik volleyballtertartut. Taanna aamma iluaqutigisorujussuusaraat. Aamma kisianni taamaakkaluarput AVR-miut. Paninnguaq! Ai! Ajunngiippoq. Ajunngiu. Ajunngiu. Asaasakka. Taanna tusarnikuuakku kisianni nalugakkit qanoq isumalik. Tassa tupigitsiarnermi oqaasii taanna ajornartarunarpoq. Joo. Asaasakkaak. Qanoq tupaallannermi. Aap. Ai. Jakobine Kreutzmann Olsen. Ina Heilmann, Paninnguaq Larsen. Sen. Aamma Katrine torralluinnarpoq. Lyberthip asseraluarpaa kisianni arsaq anivoq. 13-23. Pointit qulit. Nikingapput. Pointit qulit nikingapput. Aili, Aila. Kulaja. Aamma ajunngiussumi Katrine Lyberthip. Arsaq nikkartiallaaginnaqaa. Inussivik nilliavoq ataaserlu. Ai, illuatungaani kisianni apuutinngitsoortippaa. 14-24. Nukannguaq Berthelsen. Saalortussanngorpoq. Ai, Katrine Nukannguaq Lyberth. Illuatungaanukarporlu. Hej. 15-24. 25. Sisaami. Taamaappoq. Nukannguaq Berthelsen. Aallartitsinissamut piareersarpoq. Qanoq. Jakobine Kreutzmann Olsen. Paninnguaq. Sakkortugaluaqaaq kisianni tigulluarneqarluni Paninnguamik. Paninnguaqatiminik. Atiminik. Jakobinep. Ai. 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 16-24. Aamma angunialissuaat. Pissanganaq. Ai, periarfissaqarluarpoq. Nukannguaq Berthelsen. Ai, assa, sakkortuussuarmik. Aamma. Aallaapput aniortas 25 ungasillisaami. Malia. Anisiinarlugu Malia Willumsenip. Anivoq satsinnapput taamaalillutik. Satsiaappaa aallarteqqileriarpat. Uteqqissaagut. Qujanaq. Arnat sinersimasut nunatsinni volleyballernermi pissartanngorniunnerat, kuultinnanniunnerat malinnaaffigivarput. AVE Maniitsuminngaanneersut, KTVE Kangaamiuninngaanneersut, KTVE sætsimik ataatsimik siulliupput. Massakkullu. Sætsiappaat. Aallartitsisuussaaq Marianne Kreutzmann. KTVE. Tassa 0-0-eqqapput una grafikki TV-miittut eqqarsaatigalugu takussagussiuk kisianni 0-0. Ai, suli. AVE-mut 1-0. Takannalu ningiuat Ilna Heilmann. AVE et-eqqavoq, så. Joo. Hej, iluatsivillugu aamma. Jakobine Kreutzmann Olsen. Sakkortuumik patikkamiuk. Nunnu Kreutzmann qangattangaatsiaraluarpoq kisianni tassa asserluarneqarami. Taamaalilluni pointi. Ataatsimik pissarsipput KTVE. Paninnguaq Lynge. Nukannguaq. Paninnguaq. Ja. Nakkartiinnarlugu annaakkaluaraat qangattartilluanngitsooramiuk. 2-2. Nunnu Kreutzmann. Tassa uani AVE-kkut sætsi pissarsiariniarsarisuunikku. Pissanganartorujussuanngoqqissagaluarpoq, pissartanngorniunneq. Tassa kisianni piareersarluarsimaneq uunga. Apeqqutaalluinnarsaassaaq. Suu. Taavalu Katrine. Katrine Lyberth. Lyberth. Torrallalluinnaqqissaarlugu Paninnguaq Larsen. Arsaq akeqqami natianut nakkartippaa. 3-3. Aila Gulagerip qulaatinngitsooraa. Nitsi taamaalilluni KTV pointimik ataatsimik siuarput. Takannalu Aviaja Kreutzmann. Aallartitsivoq. Jakobine. Nunnu. Ilna. Jakobine. Paninnguaq. Assa. Assa. Ai. Akiani, akianooqattaarpaat. Aap. Aana sakkortuumik patikkaluarpaa. Aana. Oh. Suli, assa. Aana! Ei, suli. Aamma. Ei. Ei. Jakobine Kreutzmann. Ai, amma. Annattugu. Suli. Alla. Sivisoorujussuarmik akersuupput. Ei, ja. Ajunngipput. Jaaja Kreutzmann piareersaqqippoq. Kisianni arsaq avataanut animmat. Taamaalilluni KTVI pointinik arfinileraarput. AVI pingasoraaqisut. Aviaja Kreutzmann. Kisianni anisillugu. 4-6. AVI. Nukannguaq Berthelsen. Arsamik aallartitsivoq. Ai, uani imminut paaseqatigiikkamik. Kia tigussaneraa. Nukannguup tigoriaraluarpaa kingusinaarluni. Suu. Tassa. Oqaloqatigiinneq tassani pingaaruteqarpoq. Jakobine. Pingaaruteqartussaavoq. K. Olsen. Aamma arsarneq sukkasarnermik. Paninnguup sakkortuumik patillugu. Pointiinnassutigivaat AVI. 5-7. Aajuna takuteqqinnerani. Asserneqarpianngivilluni. Malia Willumsen, ajunngivissumik. Sakkukitsunnguamik. Silaaginnarlugu akeqqat piareersimatinngitsoorlugit. Touch out. 8-5. Naamik. 6-8. 8. 6-8. Attorneqariarluni anisimammat. Aap. Margit Zeeb. Aamma portunaarlugu. Portunaarlugu, paani avataani anivoq arsaq. Marianne Kreutzmann. Ui. Nunnu Kreutzmann sakkortuumik. Marianne tigugaluarpaa kisianni arsaq anivoq. Pointit nikingassutaat marluinnanngorput. 7-9. Takannalu Elna Hallmann piareersarpoq. Saamimminik. Assa. Kusanaq. Kisianni illuatungaani aamma piareersimalluarput. Aap! Massakkuunngitsorli. Pointi. Ataasiinnaq. Nikingassutaalerpoq. Suu. Nunnu Kreutzmann. Torrallallugu akeqqat paanianut nakkartikkamiuk. 8-9. Aamma. Hej, aamma. Aatsaannguaq assersuisut attoriarlugit taamatut nakkaraq massakkut nammineq inissillugu. Tassunga. 9-9. Anguaat. Jakobine Kreutzmann Olsen. Sakkortoorujussuarmik Paninnguup tigugaluarpaa. Arsarlu ingerlaqqiinnarpoq. Paninnguaq Lynge. Tamarmik piareersimalluinnaqqissaarput. Nukannguaq. Au. Nukannguaq Berthelsen. Piareerinngitsuugallarpasikkami. Aamma nitsineruinnarlugit illuatungaanut 10-11. Tassa massakkut periarfissaavoq AaVimut. Takannalu siuarnissaq. Nunnu Kreutzmann aallartitsilluartarami. Iluatseriaannaavaa. Pissutigaluni. Kakkaak. Sakkortuumik aallartikkaluarpaa kisianni portunaarlugu. Katrine Løberg. Malia Jakobinamut. Ai. Oi. Tuammita. Aana. Ilisinnerani takussavarput. Aap, iserami. Linja dommerip aalajangerpaa isersimasimasoq. Aap, tassami iserput aamma uani takuarput. Nummer 3-mik kiatilik. Aila Kuulager. Pointinnanngitsoq. Pointit atortikkunnaarpaat. Nalornisoqartillugu. Assa. Katrine Lyberth. Torrallallu saaveraa. Illuatungaani tigunerlullugu. Arsaq. Taanna avataani anisippaat. Patikkaa asaasakkaak. Vatsutu. Stiffip tupattaatigigamiuk. Massakkullu tassa. Inissileraluarput. Taakku aallartipput. Ila. Ja. Avanerujussuarmik taqqissutigalugu smashertaratta sakkortuunik taamaammat lerpilaarasi imannak halvkraftilaarasi taamaammat inissipput. Qeqqa. Oqaluullusi. Aamma. Tunuaniittut taakkua. Siorpanerullu. Tutia. Tassa. Ningiuat ittuallu. Oqaloqatigiinnarunissartik kisianni piumasaqaatigivaat. Aamma sakkortuallaanngikkaluamik inissiinerit iluatsittut kingulliit aalipaaqqap eqqumaffigeqquai. Takuuk aamma Paninnguaq taamaaliorpoq. Ai! Aamma suli ingerlavoq. Ai, iserpoq. Iserpoq Nukannguaq Berthelsen. 11-13. 11-13. Torrallaqqinnaarlugu. Annaateriarlugu. Paanip iluanut nakkartippaa. Aila Kuulager. Saamimminik. Ai. Ai. Inissiallaannarlugu tassa. Taamatut. Uani satsi AaVI iluatsittuuniuk. Aap. Suli pissanganarnerulissapput. Suu. Point ataasiinnanngorpoq. Isiginnaartut nipaalligamik. Ai. Jakobina Kreutzmann sakkortuaakasumik. Knudsen. Maria. Ai. Aamma inissilluinnarlugu Aviaja Kreutzmann. Marianne Kreutzmann, naa. Aviaja Kreutzmann. Aap. Paninnguaq Larsen. 13-14. Aava Nukannguaq Berthelsen piareersarpoq. Una sætti assut naligiiffigivaat. Sakkortunangaatsiartumik. Ai! Assiillu aappoq Elna Heilmann. Taamaasilluni 14-14. Nukannguaq Berthelsen. Aamma. Aamma sakkortugami. Tigulluanngikkaanni. Taamatut kinguneqartussaavoq. 15-14. Iluatsittariaqavikkaluarpaa uani. AVE-p sætti. Qiimmaallaatigisagaluaqaat. Taamaappoq. Kisianni aamma illuatungaani piareersimalluarput. Ai. Ai. 15-15. Jakobine Olsen. Ai. Aamma. Ajunngivissumik. Ailap iluatsinngitsooramiuk. Taamaalilluni KTV ataatsimik siuaqqipput. Uani sætsimi assut naligiipput. Ai. Ai. Ai, suli kisianni ingerlavoq. Qulaallu. Ana. Ai! Marianne Grossmannip qulaatseriaraluarpaa. Iluatsinnaguli. Steffi massakkut unammineq nalilersilaassagutsigu Maniitsormiunut aperigutsigu immaqa unammineq qanoq ippa. Ilaa. Qanoq akissagaluarpa immaqa. Tassa. Sukataaginnaratsi immaqa taama oqassigaluarput. Immaqa oqassigaluarput ajunngiuk. Nuannivittaramik. Taava akissigaluarpunga. Kangaamiormiusut appisai. Appisai. Ai! Ai, tassa aappassaa. Marianne Kreutzmann nitsinut. Iluatsinngitsoorpaa. Paninnguaq. Paninnguaq. Larsen. Larsen. Ai. Aamma suli ingerlavoq. Atermut. Ai. 17-17. Inortulaarlugu. Naligiipput. Nitsimut apornermini arsaq nakkartikkamiuk. Maria Willumsen. Sakkortuumik. Nunu Kreutzmann. Aamma Elna Heilmann. Sakkukitsunnguamik arsaq nakkartiinnarlugu inissippaa. 18-17. Aniuk. 18-18. Naligiiffiusupilussuaq unammineq. Marianne Kreutzmann, Paninnguaq Larsen, Elna Heilmann, Margit Zeeb. Ai, ai. Aamma ajunngilluarpaat. Katrin Lyberth. Suu. 19-19. Iluatsippaa arsaq. Taavalu Marianne Kreutzmann. Paninnguaq Lynge, Paninnguaq Larsen, Elna Heilmann, Nunu Kreutzmann. Ai. Anivoq. Anivoq. Linjedommerip aalajangiineratigut. 20-18. Marianne Kreutzmann. Sakkortulaamik. Ai. Aamma. Aamma. Annikkarteriaraluarpaa Nunnuk. Nunnuk Kreutzmann. Qulaatinngitsoorlugu unitsit. Marianne. Team timeout atugaat Alipaaraq qanoq oqaasissaqarpa? Inissikkaluarput. Kisianni hævningi aamma qanoq nikingalaarami. Inissinnerulaartuuppata. Sumut? Avammoorpallaanngikkunik kingulliit taakku. Uangaana, uangaana. Uippallartoq. Ja, soqutiginagu ajunngilaq. Hej, taakku. Qanoq, qaqisarpugut. Hej. Sukasarput. Aap. Sulimi periarfissaqarpoq aamma. Maanna ilaanarujussuaq. Sættit tallimarsinnaapput. Massakkulli Marianne Kreutzmann. Tassa kisianni nunatsinni ukioq manna arnat pitsaanerpaat marluk massakkut isiginnaarpagut. Iluatsillugu. AVI 19-21. Takannalu Ilna Heilmann piareersarpoq. Saamimminik. Tassa. Pissanganaq. Paninnguaq. Oh. Ai. Oh my God! Ala. Ilna. Ilna qulaatinngitsuulaarpaa. Ja. Nuanneq. Ai. Paninnguup Larsen aamma qulaatinngitsoorpaa. Taamaalilluni 25 qanilliallappaat. Kisianni aamma suli periarfissaq angusinnaavaa aamma. Aap, taamaappoq. Piumalluinnaqqissaaruni AVI-kkut. Aamma 24 unittoqartarpoq. Ai! Aana! 24-19. Sætball. KTV-mut. Paninnguaq Lynge. Ilna. Nukannguaq. Ai. Ai. Paninnguaq Larsen tigugaluaraa, sætti 2-0. Tassa KTV periarfissagissaarnerulerpoq. Kisianni suli sættit pingasut. Suu. Sættit pingajuat aallarteqqileriarput uteqqissaagut. Aap, unammineq ingerlaqqilerpoq. Sættit pingajuat. Tassani massakkut KTV 2-0-imik siuaqqavoq. Suli AaVe periarfissaqarluarpoq, uani ajugaaguni, tullianilu ajugaaguni. Sætti tallimassaat ingerlanneqarsinnaavoq. Kisianni takussavarput qanoq ingerlaqqissanersut. Massakkullu Elna Heilmann piareersarpoq. Aallartissalluni. Aallartippugut, sætti pingajussaat. Ai, illuatungaanuunngitsoorpaat aamma. Taamaalilluni KTV Kangaamiut pointimik pissarsipput. Uani sætti ajugaassagunikku nunatsinni pissartanngussapput Kangaamiormiut arnartaat. Eqqaamaqqissaanngilara pissartaareernikuunersut. Angutitaat pissartaasarnikuugunarput. Aamma. 3-0. KTV aallartilluarpoq. KTV. Tassa Kangaamiuninngaanneersut. Linnea Dagmar. Usersorpoq. Arsaq anisimasoq. Arpalaasuni qullarpaa anisimasoq. 4-0. Aallartilluarput aamma Kangaamiormiut. Aappi. Tassa KTV arnat uani pissartanngussagunik aatsaavissuaq nunatsinni pissartanngussapput. Aap. Taamaattumik unamminertik ajunngilluinnartumik manna tikillugu ingerlappaat. Suu, ilaana. Piareersarluarsimapput. Taamaappoq. Tassa kananiuna imaat. Dommeriusartoq. Naa, aperipallalaarakku. KTV siullermeerluni nunatsinni pissartanngussagaluarpoq arnani. Ukua siuliani tre-nngorniuttat arnani angutinilu. Ilaasa apeqqutigineqarmat. Tassa arnani TVK nummer tre-nngorput. Aamma aatsaavissuaq nummer tre-nngorlutik. Aap, suu. Aatsaavissuaq aamma nummer tre-nngorlutik. Nummer fire-nngorlutik PVN Nuuk. Taava angutini KTV Kangaamiut nummer tre-nngorput, nummer fire-nngorlutik AVE Maniitsoq. Tassa. Uanilu aamma Nunnu aamma tassa. Sakkortoorujussuarmik patitseriuseqarpoq. Suu. Inuusuttunnguugaluarluni assorsuaq volleyballimi iserluarivissimavoq. Malitassaqaramilumi. Taamaappoq. Paninnguaq Larsen. Ai! Ai, ajunngivissumik. Anna Jakobine. Aasiit sivitsorpoq. Suli arsaq nakkartinneqanngitsoq. Ai! Nakkarpoq. Oqarnak nakkartarpoq. Naa. Aana arsamik aallartitsisussaaq. Andreas, tassa aamma nalunaarfigineqarnikuuvugut sisorartut taamaatiinnarnikuusut. Suu. Pissutigalugu. Aputissaaleqinermut. Aputissaaleqinermut quassussuarmi. Suu. Upernariataaratta. Kissatsipiloornikuugatta Marsikkut Februarikkut. Suu. Tassannga apussuarmi ulikkaaraluarpugut tassunga tungaanut. Maani Nuummi. Ai! Ai! Jakobine Olsen! Ajunngivissumik, sakkortuumik. Tigujuminaatsorujussuarmik patitsivoq. Katrine Løbert. Aamma nitsinuinnarlugu. 4-6. Uani tupinnartuliortuuguni AVI-kkut unammineq pissanganarsiallatsitsisorujussuarmik. Sætti ajugaagaluarunik pissagaluarput. Kisianni tassa arsartut apeqqutaalluinnarput. Ai! Attapillallugu. Paninnguup Lynge attapillakkamiuk. 6-5. 5-6. AVI. Ai. Opstillingsfejl. AVI-mut taamaalilluni pointinnallutik. Nukannguaq. Paninnguaq qanormigooq sakkortuumik. Aamma. Siaginnarlugu. Illuatungaani Jakobine qanormigooq. Aamma sakkortujaamik. Innap. Paninnguamut illuatungaanuinnarlugu. Uaq, suli. Tuttu. Nuannitsiu. Seks. Maka tupattaami isiginnaartut. Piginiaqinasiuk. Tupakkaangami. Nuanniit pissanganartisaramik. Suu. Nuanniissumik. Imannak tupattaataa allaanerulaarami. Aina, Jakobine. Ilna. Aana, Paninnguaq Larsen. Nadia Maasi tigulluarillugu. Ai, aamma. Suli. Aana Paninnguaq. Aana. Ii, akersuusuaiput. Assut. Akiulluarput. Assa. Ei! Paninnguaq Larsen. Pattavillu smasherpaa Paninnguaq. Eqqorlugu Paninnguaqatini, Paninnguaq Lynge. Aap, tassa. Immaqaana arlaatigut tusaagaatigut. Suu. AVI unammineq. Taamaaginnassaguni pissanganarseriaannariaannaavoq. Suu. Una unammersuarneq. Aappi! Sulimi akianut ikaarpoq. Aana, Aviaja. Ai. Maria, sakkortujaakasimmik. Paninnguamut, Paninnguaq qanormigooq aamma. Ai. Paninnguaqatiminut. Taamaalilluni pissanganarsipput. AVI. Team timeout. Mika qanormigooq oqaasissaqarpa? Ai, niittunngikkaluarpoq. Norpanniarussi immaqa etsit tungaanut. Ajunngilaq tassa modtageriarlugu. Saassussineq. Pukkitsillugu siuartarput. Aamma, siuartarput. Tassa. Anersaartortinniaannarunarpai Mikap. Kisianni aamma norpissagaanni etsit tungaanut tassa baanip talerpiata tungikannianut. Tassa ukiorpassuarni unammersuarnerni ingerlanneqartartuni GSS aamma AVE taakku finalertuartarnikuupput kisianni Kangaamiormiut ukiuni kingullerni aamma tassa ukiuni akuulernerminni takutitsilluarlutillu aamma pissartaasarnikuupput aamma. Angutitai. 7-9. Nunnup sakkortunaamik. Aviaja Kreutzmann. Uanili inersimasuni unammersuarnermi arnani soorlu Andreasip eqqaagaa aatsaat ajugaasagunik nunatsinni aatsaat pernarlutik pissartanngussappput. Hej! Mariap asserluavikkaluarpaa Paninnguup. Sakkortuumik. Massakkut lorpiallalaaginnarlugu. 10-7. Soorluuna kissakkiartuaaginnalersut. AVE. Ajunngivissumik aamma aallartippaa Paninnguup. Jakobine aamma. Aana Nunnu. Ai, Maria Willumsen. Ajunngivissumik sukkasuumik arsaq nakkartiallalaaginnarlugu. Sakkortuumik imminnut akisaqattaateruttorfiata nalaani. Pointit nikingassunaasut marluinnanngorput. Jakobine. Ilna. Paninnguaq. Anisiinnarlugu portunaaramiuk. 9-10. Jakobine Olsen. Paninnguaq Lynge. Siumuinnaq. Patittoorpaa. Arsaq siumuinnaatillugu. Takannalu Aili Kuulaja. Imaluunniit Margit Zeeb. Margit Zeeb. Inuusuttuartartut arsarluartartut aamma suli isertinnginnamikku. Setsenimik kinguliararpoq. Aap, Inaluk Setsen. Ai. Immaqa misilissinnaagaluarpaat aamma. Suu. Inuusuttuaraannguugami. Malunnarami ilaatigut aamma qasuneq malunniukkumaartoq. Ukua uani aviuariataasappat aamma suli setsit. Ingerlaqqinneqassagamik, ingerlateqqinneqassagamik. Aana? Ai. Ai. Aila Kuulaja. Nitsit eqquinnarlugit 11-12. Nammineq naligiitseqqilerlugu. Malia Willumsen. Elna Heilmann. Nunnu. Ajunngivissumik. Arsaq lorperlugu ammuulaaginnarpaa. Elna saamimminik. Periassagunarsivoq. Ai. Iserpoq. Linjedommeriusoq. 12-13. Mariana Kreutzmann maanna. Piareerpoq. Nukannguaq torrallallugu. Pisariaqarfiini. Aap. Pointinnannissaq pisariaqarfiani. Ajunngivissumik eqqarsaateqarput. Nunu Kreutzmann. Torrallattariaqarpaa. Ai. Naamik, nitsinerorlugu. Paninnguaq Lynge, uani periarfissaq iluatsissaguniuk naligilissapput. Kisianni Paninnguaq alaata torrallallugu. Ai. Kianoorpaat aamma uani oqaluutinngitsuugallarlutik kiap sussaneraa. Sulili. Ai. Jakobina. Ai, ai, torrallavillugu. Inna Heilmann. Rutinerpaa. Eqqarsaateqarpoq. Joo, misilittagaqarluartuugami taanna. Taamaalilluni iluatsippaa. Aale Kuulaja. Oh. Assiilluaavippoq Margit. Suli. Zeeb. Paninnguaq qanormigooq. Assorsuaq tigusariallaqqittarput. Sakkortuumik saaviisoqaraangat. Aap. Ana. Aneqatigut. Oh. Ana. Ai. Nunnu Kreutzmann. Nunnu anersaartortiallalaarlugit nalu isertinneqarsinnaagaluarpoq. Joo. Nunnu pikkorissuugami. Assorsuaq uanaa. Aviimma malunnaateqarpoq. Suli. Jakobina. Sakkortuallaanngitsumik. Nukannguaq. Maria. Ai. Aamma iserpoq. Tassa kukkusaqattaarneri Nunnup aamma anersaartortiallalaarlugu. Kisianni takanna Alipaaq aggressivilluni issiavoq. Aviaja Kreutzmann. Nukannguaq. Opstillingsfejl, AVM-ip pointi. 16-15. Ana. Jakobina. Nunnup torrallavillugu annaappaa. Ai. Ai. Siatungaani Aviaja inissisimalluavilluni. 16-16. Isiginnaartut amerlatsivissamapput. Suu. Nuummiut tassuugu GSS hold 1 aamma hold 2. Angutini pissartanngorniutivissapput. Sungiusartuusisut isiginnaassavagut. Ai. Anivoq. 17-16. AaVi Maniitsoq! AaVi Maniitsoq! Aamma. Nunnuup kukkusini aaqqai 18-16. Pointit pingaarutilik. Suu, assorsuaq. AaVi ingerlariaqqissaguni. Ai, kisianni Paninnguaq Larsen. Arsaq pukkinaartuuvoq, nitsit qulaatinngitsoorpai. Taamaalilluni aamma suli pointi ataaseq nikingassut ataasiinnanngoqqippoq. Jakobine Kreutzmann Olsen. Nukannguaq. Aamma Nukannguaq qulaatinngitsoorpaa. Qatitsinini atsinaartoorlugu. Massakkullu Jakobine Kreutzmann Olsen piareersarpoq. Nunnu. Assa. Toqqallavillugu patitsarami. Aana. Aamma. Ai! Hei! Malia Willumsen. Illuatungaaneernermi aarsi nassatariinnaramiuk. Tassa Nunnu Kreutzmann. Inuusuppinnguugaluarluni. Margit Zeeb. Arsarluarpoq. Ai, tigunerlukkaluarpaat. Sorsuaq nuannersumik ingerlattarpaa kisianni. Tattassiivillutik arsarluunniit sakkortuumik patinneqaraluaraangat. Joo. Tigullugu. Ui. Saavi. Ja. AaVi-mik oqaatiginiarlugu una. 20-19, AaVi-mi saamiit marluupput. Team timeout. Alipaaq qanormita oqaaseqarpa? Sinnaaq tunniuk tunisikkuit, panimuugatsatsissinnaavat tunisikkuit. Usaani. Aana 3 meteri aappaluttoq, tungujortuunngitsoq. Aa, tassami ila 3 meter. Steffi. Qanoq isumaqarpit? Tassa uani eqqarsarluarnissaq aammalu kukkunaveersaarnissaq pingaaruteqarluinnaqqissaassaaq. Uanilu tamarmik arsarluaqigamik suli tamarmik periarfissaqarput. Aana Nunnu. Aviaja. Tamarmik inissisimalluartaramik. Suu. Aana. Kakkaak. Tuusalerlu. Naamik. 20-20. Uani Nunatta TV-atigut takutinneqarnerani neriuuteqarnarpoq assut volleyballertartut kingumut. Volleyball. Aammalu volleyballertalertussat. Assorsuaq tikilluaqqunassapput. Siuliisa eqqaanikuugaat volleyballi aamma ingerlarusaarami. Kisianni akerlianilli meeqqat massakkut amerlasoorujussuullutik. 21-20. AaVimut. Ilna Hallmann. Aamma tiguneqanngitsoorpoq. Paninnguaq Lynge toqqallallugu. Nitsit appuallallugit arsaq akeqqami natianut nakkartippaa. Inna. Aamma qiimmassaasut apeqqutaalluinnaqqissaaramik. Aap. Qiimmassaasoqarneq Kangaamiormiut assorsuaq qiimmassaasujussaarput. Taamaalilluni aamma AaVi pointimik ataatsimik siuarpoq, 22-21. Takoriartigu. Nunnu Kreutzmann. Aamma. Utersaarnerani aamma angumerinngitsoorlugu. AaVi-miut iluatsinngitsoorpaat. 22-22. Pissanganaq. Aana. Paninnguaq Lynge. Paninnguaq Larsen. Kukkunaveersaaqqissaarsuarput. Ilaanni anersaartarnissaa. Toornarsisarami. Suli. Suli. Ai. Aamma. Ai. Ai. Tuatilli. Ilimanarunnaajusaruttortorliaasiit. Saavimminik. AaVi. Quliaatiattalaarinnarpaat. Aamma Maria tigusimanngikkaluarpagut tuttussaammat team timeout. Mika qanoq oqaasissaqarnersoq atagu tusalaartigu. Tassa una pissanganarluinnaqqissaarpoq kikkut setsit ajugaasaneraat. Massakkut tigoriarlugu isuinut. Isuatigut saassutissaaq. Qaamma. Ja. Aamma, aamma. Isuitigunngooq. Saassussissapunngooq isuitigut. Assa. Qallallu. Uani AaVi periarfissarissaarnerulerpoq setsimik ajugaanissaminut. Suu. Paninnguaq tassani. Qanormigooq. Sulili unammineq naammassinngilaq. Assorsuaq nakkartitsinaveersaallaqqippoq. Ai, ai. Inortunaarlugu. 23, 24. Suli. Periarfissat ammapput. Oj. Ai, ai. Nitsit attorneqarsimapput 24, 24. 24. Naa, pissangagaat. Katrine Løbert. Kisianni iluatsinnagu. 25, 24. Setbold, Aviimut. Tassani Paninnguup, Nukannguaq Berthelsen. Iluatsitsissaguni. Kianoortoortariaqarpaa. Aa, immi. Aamma aappoq. Saavillaqqittukasiuvoq. Aamma! Aamma! 25, 25! Nuannersuipput. Assa. Aviaja Kreutzmann. Aana Paninnguaq. Ai. Aamma Paninnguaq ataatsiguaa. Jakobina. Jakobina. Ai. Aamma illuatungaanut. Jakobina. Ai. Qanorooq, Paninnguamut. Aana, ai, nakkartillugu. Siuarpuuane. Kulti, naamavaat, Kangaamiormiut. 26, 25. Uani iluatsitsissaguni. Iluatsitsigunik. Nunatsinni pissartanngussapput. Pissartanngussapput. Ataaserlu. Kinguaqqagaluaramik. Isatsi allaannginnami Avi ajugaassagaa. Kisianni suli ingerlavoq. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aana. Inussiimmi isiginnaartut tamarmik nikuillutik pissangaapput. Ai. Paninnguaq. Ai. Illuatungaanut. Ai, anisippaa. 26, 26. Assa. Pikkunaq. Pikkunartorujorujussuuvoq unammineq. Taavalu Paninnguaq Larsen. 26, 26. Jaappoq. Ai! 27, 26 Aviimut. Tassa paarlagallutik siuaqattaarput. Kuultitikka suli ungasilliallaqqilaarpoq. Avi ajugaaguni uani, satsimi suli ataatsimi aallaqqaataani periarfissaqaqqissaaq. Jakobina. Ai. Suli ingerlavoq. Ai. Aammalumi 27. 27. Naa. Kuultitikka qanilliallaqqilaarpoq. Jakobina Kreutzmann Olsen. Piareersarpoq. Asaasakkaak. Unammineq. Ai! Aamma anilluni. Attorneqarluni. Taava Kuultitikka qanilliallaqqippoq KTV-mut. 28. 27. Uanilu iluatsissaguniuk nunatsinni pissartanngussapput. Siullermeerlutik arnartai. Ai. Aajuna. Aajuna. Suli. Ei. Suli ingerlavoq. Aana. Jakobina. Inna. Nunnu. Marianna. Maria. Ja. Inna. Ai. Ai! Ai, suli periarfissaammat. 28, 28, 28. Margit Zeeb. Saaverluartariaqarpoq AVE suli. Unamminermi periarfissanik ujartuissappat. Taanna torrallavillugu. Saaverpoq. Aamma illuatungaani. Qanormigooq. Aa! 29! 28! Nunnu Kreutzmann! Lorpiillattaallutik. Margit Zeeb arsamik aallartitsilerpoq. Aamma suli anguneqarsinnaavoq. Iluatsinngitsoorpoq, assatsinnapputtut 30-28. AVE-mut suli finaali ammavoq. Sætsit sisamassaat aallartippat uteqqissaagut. Arnat nunatsinni volleyballernermi pissartanngorniuttut malinnaaffigisagut 2-1. KTVI toqqavoq, AVE itseqqalluni. Pissanganartorujussuarmik 30-moorput. Taava maanna sætsit sisamassaanni AVE ajugaariataassappat sætsit tallimassaat ingerlanneqartariaqalissaaq, kisianni KTVI ajugaaguni nunatsinni siullerpaamik ameerluni pissartanngussaaq arnani. Tassa taamaappoq uani aamma taktikki suna atorniarnerat apeqqutaajumaarpoq. Aamma Ai! Paarlatsitsoorput KTV-kkut. Ilna. AVE ningiuat. Assorsuaq tunioraasuullaqqippoq. Katrina. Ajunngivissumik. Paninnguaq Lynge. Aatsaannguaq sætti pikkunarnermut. Anersaartoqqiallataaqittariaqaratta ummaqqissagutta. Taamaappoq. Pissanganat nuannik. Paninnguaq. Nukannguaq. Ai, ai. Nukannguaq Berthelsen, nej. Ai. 2-2. Uani inortulaaramikku. Nunnu Kreutzmann. Springsav. Iluatsillugu tamatumuuna Jakobine. Ai, illuatungaanuunngitsoorlugu. AVE 3, KTV 2. Soorluuna KTV arsarnertik sukkatsiallakkaat. Unillatsiarnermini, oqaloqatigiinnermini isumaqatigiissuteqarsimassapput. Suu. Assorsuaq aatsaannguaq. Kuulti qanilliallalaartaraluaramik pissanganajaavileraluarput. Suu. Qujanartumik aamma AVE uani. Sættimi pinnatut taamaalillutik aamma periarfissaqalerlutik. Akiuuttuaramik. Taamaalillutik sætti pissarsiarivaat. Inussivik. Inoqarlualaarippoq. Uani Aviaja Kreutzmann qulaatinngitsooramiuk. Aila Kuleer. Ai. Ai. Hey, nummer 8, Malia Willumsen. Patitsillualaarpoq taamaalilluni KTV. Siuartillugu. Uani sætti siuliani assut. Nuannivissamik. Uanilu 7-3-mik siuarput KTV. Aviaja Kreutzmann. Antini. Eqqorlugu. Animmat. AVE pointinnappoq. 4-7, Nukannguaq. Berthelsen. KTV-mut 8-4. Inussivik kissakkaluttuinnarpoq. Innukkaluttuinnarami. Jakobine Kreutzmann Olsen. Atitsinissaminut, aallartitsinissaminut piarpoq. Paninnguaq sakkortujaakasimmik. Ai. Ai, aniinnarluni arsaq. KTV qiimmakkaluttuinnaq. 9-4. Jakobine Kreutzmann Olsen. Soorlu uteqileraluttuinnaraat pissartaaneq siullerpaaq misigisinnaallugu. Jakobine Kreutzmann Olsen. Elna Heilmann. Suli nalunaqaaq. Kreutzmann iserpoq. Arsaq isersimavoq 9-5. 4-9. 5-9. Assorsuaq Elna uani tunioraalluaqattaarama aamma. Paninnguaq Larsen. Ai! Ai! 10-5. Maria sakkortuaalaartumik. Zeeb. Margit Zeeb. Point sisamaannannguit nikingassutaapput. Suu, allanngortoqaratarsinnaavoq suli. Aajuna. Aamma suli ingerlavoq. 7-10. Anivorli. Aallarteqqipput. Aamma iserpoq. Iluatsillugu. 8-10. Aajuna Nunnu. Kreutzmannip patillualaavikkamiuk. Suli. Aamma. Ai. Ai. Katrine Lyberth. Katrine Lyberth. Torrallallugu. Ai, aamma. Nunnu Kreutzmann. Nitsinukaarluni. Joo. Pointit nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Sunagooq. Anisimasutut. Aalajangeramikku. Aana takulaassavarput takuuk. Dommeri aalajanginiarnerani. Aa, Antiniuneq. Naa. Naamik. Kisianni aallaqqaataaniissavaat. Pointi atuutinngilaq. Ai. Pointi nikingassulaasut marluinnanngorput. Avi Maniitsoq. Elna Thomsen. Periarfissarsiulerpoq. Tunuangaatsiarluni. Assa. Aamma paniata Nunu Kreutzmann torrallallugu patippaa. Pointi nikingassulaasoq ataasiinnanngorpoq. Elna Heilmann. Tassa uani aamma satsimik ajugaariataasiunik, taava satsi tallimassaat ingerlanneqassooq. Ai. Ai. Ajunngitsoorpaat 12-10. Qanormigooq Kangaamiormiut. Taamaappoq. Aamma pissangalersuugumaarput kingunerani arsarnerluni takkuttarami ilaatigut. Uanili. Suli pissanganarami. Kisianni arsaq anivoq. Kisianni tamarmik qanoq oqartarpat. Koncentrerluaqqeqqissaarput. Ai! Ai. Suli. Suli. Aviimut periarfissaammavoq. Aana uani takussaaq. Kunnattuattariarami. Illuatungaani skruersimasuuguni iluatsigaluarpaa. Kisianni aamma sakkortuallaamik imaluunniit tuffissaa qulaallugu. Katrine Lyberth. Aana. Aap, aamma. Kiulluataavipput. Jakobine. Iluatsillugu. Saamimminik iluatsillugu arsaq nakkartippaa. Taamaalilluni KTVI 15-11-mik siuaqqalerpoq. Talerpimmini aana suusaariarlugu saamimminik nakkartikkamiuk. Avi suli periarfissaqarluarpoq. KTV-p hæveri assut inissaminut pipallattarami. Marianna. Ja. Taamaalilluni aamma iluatsippaat. Kuultip tungaanut aqqutaa. Taamaappoq. Team time out. Alipaaq Kreutzmann piumasaqarsimavoq. Qanormita oqassava? Taamaaligaangamik. Taamaammat taakkua inissiffigilaarlugit. Teqeqquata tungai. Halvkraftisiunnginnami ila halvkraft siumoorpoq taannami nalunngilarsi. Suli taamaakkami qeqqata tungaa imaqarneq ajoqerpoq. Assaassussigaangatta. Kisianni sugujuaannarpai. Masseraangat. Qaa suli. Suli imminut qimassaqatigiipput, aamma suli periarfissaqarput angummannissinnaanissimmut AVI. Suu. Taamaappoq. Uanilu Katrine Lyberth, KTV periarfissarsiorpoq. Aallartitsinissaminut. Ai, iluatsippaat AVI. 12-16. Uani Paninnguaq Larsen. Chattoriarlugit. Aila Kulaja. Kulaja. Saamimminik. Aamma. Jakobine nitsinuinnarlugu 13-16. Suli periarfissaq. Nukannguup. Ammatinneqarpoq. Saamiuk point nikingassutaasut pingasuinnanngoqqipput. Aamma. Iluatsitsiinnalerput AVI-miut. Tassa piareersimalluarnissaq pingaaruteqarpoq. Team timeout, Mika. Qanormigooq. Aamma aamma oppisinnaavoq. Kisianni massakkut iluatsitariaqarpoq. Ingerlaannaq. Ila. Ila, aamma. Aamma. Massakkunnguaq iluatsitariaqarpoq. Arsartuut nikerarpallaanngillat. Taakkuinnangajaat arsarput. Aamma kisianni iluaquttaagunarpoq massakkut taamatut inernermut. Tisaarsimalluaramik. Suu. Aila Kulaja. Atagu iluatsinnersoq. Misileqqissagunarsuaat. Aamma soqaani. 15-16. Point ataasiinnanngorpoq. Massakkut AVM suna tamarmi iluatsikkami. Ai. Ai, imminut paatsooqatigiillutik kisianni torrallavillugu annaappaat. Nukannguup paani avataanut. Anisittoorpaa. 17-15. KTV-mut Aviaja Kreutzmann. Arsamik aallartitsissaaq. Sianarsigaluttuinnarput. Suli. Oj, 18-15. Kuulti qanilliartoqqippaat. KTV-ermiut. Uani iluatsinngitsooramiuk. Aviaja Kreutzmann. Iluatsillugu. 16-18. 18. Massakkullu Nukannguaq Berthelsen. Saavernissaminnut piareersarpoq. Uha. Aina. Ai, ai, Paninnguaq Larsen. 17-18. Tassa. Iluatsittuartuarlugu. Aap. Paninnguaqatiminut. Tassa aamma Nukannguaq Berthelsen. Unammisut naligiitsilerlugit. Arsaq aallarterpaa. Tassa. Ai. Aamma iluatsillugu. 18. Qimmakkiartuaat. Margit Zeeb. Aamma! Taamatorluinnaq. Margit Zeeb. 20-18. Tassa nukissani annertuumik taamaattoq tunisisarput. Hey. Maannalu aamma Nukannguaq Berthelsen piareeqqippoq. Aamma. Nitsertoqarsimavoq. Aap. 19-20. Aana. Attoramigit. Smasherinermini nitsit attortuamit. Jakobine Olsen. Aamma. Nunnu aamma iluatsillugu. 21. Nunnu Kreutzmann. 19. Pilersaarutit malillugit angutit finalernera sisamanut aallartittussaagaluarpoq kisianni. Maanna taanna sisamanngorpoq, Mika qanormita oqaaseqarpa? Tassungaarusaaginnarlugu. Patittagaat tassungaarusarput, iseqattaarusarput sakkortunngitsut. Assigiinngissarput aamma eqqaamallugu. Qaa? Tassungaarusaanerat stuttartut. Juu. Nikallussanngillanngooq. Maannalu Paninnguaq Larsen. Periarfissarsiulerpoq. Aamma malunnarpoq, Elnap assigiinngitsunooqattaaleriarmagu. Juu. Saassussinerit iluatsittut taannaannanngoraangat atugaruminarsisoortarami. Juu. Uani Maaliap sakkortunaartoorlugu anisikkamiuk. 22-19. Ai! Pissanganarsitarput aasiit. Aamma. Hej. 20. 20-22. 22. 22 tunniutiinnanngilluni. Uani Nunnumoortoq. Kisianni malunnarpoq uani AVR-miut arsarluarnerujussuusut. Takuuk. 23. 20. 20. Ummaila. Isiginnaartut qiimassaapput. Una nummer 7. Aamma iserpoq. 24. 20. 20. Margit Zeeb. Aallartitsilluavippoq inissilluarlugu. Tassalu uani ajugaanikkut taava sættit tallimassaat ingerlanneqassooq. Aamma! Sættit tallimaat tassuunnguaq. Tassa. Aallartissaaq. 2-2. Uteqqikkumaarpugut. Sættit tallimaat aallartippat. Aap, sættit pingajuat, tallimaat. Aallartilerpoq. Uani unammisut tamarmik marloraarlutik ajugaanikuupput. Tassanilu. Kangaamiormiut kuulti naamalaarnikuuaat, uani nammineq aalajangissavaat susoqassanersoq. Tassa otte pointertoqarpoq mumissapput, 15-imullu ingerlallutik naligiinnassagunik 17-imut pointit unissapput, 17-eqqaartut. Kuultinnattariaqassapput. Nikalluiaannarup qiimalluarnerullu. Uani AaVi kinguaqqagaluartuni anguganikkut. Taamaakkaluartoq KTV massakkut point ataatsimik siuarpoq. Unammineq suli ammavoq, ammasorujussuuvoq. Arlaat pissartanngoriaannaapput. Assa, assiilluavittaarami. Taamaappoq. Katrine Lyberth. Hej! 2-0. KTV-mut. Marianne Kreutzmann. Ajunngivissumik aallartitsivoq. Ei! Suli ingerlavoq. Anaami sikkartoqarpoq, Nitsi attorneqarsimammat. 3-0, AaVi Ermø Nitsi attorsimagaat. Aana takuteqqinnerani. Aap, aporami. Suu. Suu. Aportugassaami. Qanormigooq. Alipaaq Kreutzmann qanormaqassava. 3-0-imik kinguaannartoq, time out siulleq. Ja, oqqissilaarta. Modtagning ajunngikkaluarpoq, ila. Inissinnassaaq. Uisariarnerarsaartoq, oqqissiviilluta taamatullu ingerlalaarta. Suoriarlugu modtagning. Smashimi inulinnertooqattaarami. Amma. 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 Qissillutinngooq. Modtagning iluarsillugu. Arsamik tigusinertik. Marianne Kreutzmann. Heja, pissanganaq. Aamma 4-0. Aallartilaariarlugu maqannateq. Ei! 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 Pointinnapput AaVikkut. Paninnguaq Lyngep qulaatinngitsoorlugu. What to do? Ja. Ilna Hallmann. Ei. Anivoq. Taamaalillutik KTV. Linje 25. Dommeriosoq. Paninnguaq Lynge. Aamma iserpoq. Nunnu Kreutzmann. Suli qiimapput. Qanorluunniit iliuuseqartoqarsinnaavoq suli. Arsaq inissikkamiuk. Tassa Katrine Lyberth assiillaqqik. Taamaappoq. Illuatungaani suli. Arsarneq ingerlasoq Jakobine Olsen. Ai. Hej! Paninnguaq Larsen. Tunineqarluartilluni. Pointit nikingassutaasut marluinnanngorput. Assorsuaq. Tassa kinguaatungaatiarpugut angut finalernissaanut. Suu. Ai. Naammassippata. Aamma angutit taamatut unammerujussuariaannaapput. Suu. Kisianni takutissinnaavaa hold et-it sooq hold et-inik ateqarnersut. Isiginnaartut qiimakkaangamik. 6-3. Maannalu Katrine Lyberth piareerpoq. Assa. Nuannivittarput. Ui. Ilnap patitsisut paarlakaajaatileраангагit inerneri allannguallattarput soorlu. Hey! Taamaappoq. Ataasiinnaq pinaveersaartariaqavikkami. Taamaappoq. 4-6. Suli nalunarpoq kikkut kuulti tigussaneraat. Ei, aamma nitsinuinnarlugu 5-6. Avi uani qiimaallaatigisussaassagaa. Sungiusaasut tamarmik nikuillutik pissangasorsuupput, atagu tusariartigu Mikap arsaattunik qanoq oqarfiginiarnerai. Taanna eqqulaarsiuk nummoorusaajunnaarpasi. Tunua nunna paarisorujussuugamiuk. Qaa, allannguilaaritsi taakku. Taakku allanngortut. Tamaat tigooqqarpaa aamma. Mama, mama. Oi! Piareeqqipput. Takanna Aila Kulaja. What to do? Oh. Ana! Suli. Jakobina. Suli, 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 ingillavoq. Assa. Pointinnakkusupput. Ajornaqaaq. Ana. Ana. Jakobinap aalajangeeqatarsinnaavaa. Ei! Imaluunniit suli, suli. Ingerlavoq. Assa. Paninnguup. Imaluunniit Aviaajap, naamik. Kiana, Paninnguunerpa. Aina! Margit Zeeb. Unammisut naligiilersillugit tamarmik arfinileraarput. Naa. Aila Kulaja. Arsamik aallartitsivoq Paninnguaq Lynge. Tikilluarlugu, aana, Jakobina. Ei! Ai, kunnattoramik. Kiana, Ilnap arsaq attuallakkaangagu. Kia tulliussanersoq nalulertoortaramikku 7-6. Aviaja Kreutzmann, KTVI. Isiginnaartunik ulikkaavippoq. Singaqataapput. Ai. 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 Assa. Ai. Amma. Aana. Suli. Ai. Ai. Suli. Amma. Amma. Maqauani. Uu, suli. Assa. Ei! Nalittuupput isiginnaakkagut. Assa, pikkorik. 7-7. Arnarsuit, volleyballtillammassuit. Woo! Arlaavortarpat mumissapput. Aappi. Nukannguaq Berthelsen. Nitsinuinnarlugu. Ei, nitsinuinnarlugu. KTV 8, tassa mumissapput, arsaaffiup illuatungaanullu. Pointit. 15-imoorput. Minutsinik 37-nik kinguaattooreerpugut, kisianni pissartanngorniutivittussat kissassernerat apeqqutaassapput, kisianni suu, paani aappaani qangali kissassilernikugami soorlu malluassasut. Jakobine Kreutzmann Olsen, piareerpoq. Assa, Amalia Willumsen sakkortoorujussuarmik. Kisianni suli arsarneq ingerlavoq. Aana. Aamma. Ei! Tassa Margit Zeeb pinueriataartalerami. Pointimik akeqarluni. 8-8. Paninnguaq Larsen. Ai. Ai. Ja. Maria asserluarnartussaarlugu. Naammagittaalliortoqaraluarpoq Ilnap aappassaa toraaksen dommeriusussikkanngilaq. Malia Willumsen. 9-8. Nunnu. Anivoq. Anivoq. 10-8. Takussavarput. Aap. Aap, anigami. Aamma. Aamma. 11-8. Fuldtidsipaaq qanilliartorpaat. Kisianni suli. Kisianni suli. Unammineq naammassinngilaq. Taananngilaq. Aana! Paninnguaq Larsen. Ai! Pipaluk. Soorluuna. Malia Willumsen piareerpoq. Pointit pingasuinnanngorput. AVI-mut ungasilliartuinnarlutik. Ai, aamma tassa. 13-8. 13-8. Nikalluallannerit taama akeqartarput aamma. Malia Willumsen. Aamma qaani avataanut. 9-13. Uani aallartittussaq apeqqutaalluinnaqqissaassaaq. Tassalu. Margit Zeeb. Margit Zeeb. Sakkortuumik. Ai. Suli! Illuatungaanukarpoq! Aamma suli ingerlavoq. Ana. Nunnu, asserneqarpoq. Ai! Illuatungaanut 10-13. 10-13. Isumaqarnarsingajavittaraluarpoq KTV-mut. Kisianni suli arsaannaanngilaq. Sakkortuumik aallartippaat. Ja. Tassalu uani. Point ataasiinnaq, point ataasiinnaq amigaatigineqalerpoq. Kisianni ungasilliallalaartarami suli. Atagu uani takoriartigu. Marianne Kreutzmann. Nikuillutik isiginnaartut. Kisianni kisianni 11-14. Aamma takujuarput. Taamatut qanitsigigaluartorluni saneqqunneqarsinnaasut KTV-kkut. Elna Hallmann. Piareersarpoq. Illersuisut. Nuannivissorput. Ja, tassalu nunatsinngi! Siullermeerluni pissartanngorpoq. KTV Kangaamiut. Kangaamiormiut pilluaritsi. Qiiammernartorujussuupput atsiisiginnaakkagut. Satsi tallimaanni. Aalajangiunneqarpoq. Assorsuaq. Ai, pakkattorsuaq, Nissivimmi. Mika Olsen. Sungiusaasuusoq immikkut ittumik aamma pilluaqqusaariaqarparput. Kisianni unammineq pikkunarpoq, AVI assorsuaq kingulluarput. Uanili kukkuninnguaq kingulleq taamaalilluni KTV Nikallujaassuseq uani. Suu. Isumaqarnarsiliivikkaluarpoq. AVI qaangiissasut kisianni. Assaa, inussivitsaasiuk. Kangaamiormiut pilluaritsi. Kangaamiormiut arnartai. Nunatsinni volleyballimi pissartanngorput. 2019. Siullermeerlutik. Aamma suli Mika oqaloqatigaakku oqarpoq. Uterunik sungiusarnertik aallarteqqissallugu. Suu. Angutit finalernissaat naluara qassinik aallartissanersoq. Aa, qamuuna attortinnaq. Assut. Steffi aamma ilinnut timersoqatigiiffiuni isumaqarmat. Assorsuaq. Arlaatigut. Tassa soorunami. Qamuuna KT-85-imut pilersitseqataanikuullutik. Siullermeerlutik arnartai pissartanngorlutik. Soorunami aamma qamuuna attortinnarpoq. Kangaamiormiut pilluaritsi. Uani kiisalu Arsallammami toqqaasoqassappat Jakobine Kreutzmann Olsen toqqagaallisaalluarsinnaavaa aamma. Isiginnaartunut qujapput nunatsinni pissartat arnani. Volleyballtillaqqinnerpaat ukioq manna. Januaari aallartittoq, aatsaat sungiusarlutik aallartittut. Inuit nunaqarfik 300 missaanni inulik. Nunatsinni pissartanngorput. Assaa, aamma nummer to-nngortut, AVI Maniitsoq. Aamma pilluaqquagut, suu, kusanartorujussuarmik angusaqarput. Assorsuaq akersuulluarput, akiuulluarput. Takanna imminnut oqaloqatigiilluarput. Unammilluarnerpaamik toqqaasoqassapput uanga tassa taanna Jakobina. Kisianni aamma nummer seksimi kiatilik Katrine Løberth aamma. Joo. Ajunngivissumik arsarpoq. Aamma. Arnani pissanganaqisumik unamminermi 3-2-mik ajugaapput, KTV-lik Kangaamiut. Hej! Akannalu ittortia. Arnat kivippaat. Nikuapajuit. Nalinginnaasarami angutit naammassereerpata landstræneri aalajangiumaarpoq kina arsarluartuunersoq. Pilluaritsi. Aap. Tassa kissasseqqaassapput, paasinaalaassuarput aamma qaqugu aallartissanersut. Uteqqikkumaarpugut angutit pissartanngorniutigilerpata. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq.